Omo Amtoli kamini Bijoy misil. Omono last wngkha na sini Bharat Agartala ni mwsalai tongo. Tini Sonibar Bijoy misil Amtoli o chenglai tongo. Omono last wngkha na. Acha, sir, kisa kok ma sengjanai ka? Iko election pai to result lujurui onek pai thangka. Ke tini to onek balukha. Ke tini tamni aswk balugwi bijoy misil khaina kha sagadi. Puilano media person no belai khe hambai maya phano. Au chwng saimano chini TTAADC ni chwng chongbari o kwplai wngmani chwng thangnai 17 tarikh o, hai phano chwng chini oro West Takarjala VC ni chwng 1 nong ward, chwng Balmoni kami bai Amtoli kami o chwng thangnai hati barogo no chwng kwplai wngmani himbotok hai khe ba bijoy misil khlainani tongmani chwng dwgwi thangkha. Tamni hwnkhe chwng chini MDC rok tei EM rok bo sobo grohon nanani lai thangkha, sai kwbangma kebengmung tongma bagwi chwng khlai manliya. Chwng tini cha sal, hai khe tini 9 tarik April, May, sorry, May. Tini oro chini duita kami, tei 1 nong ward, West Takarjala VC chwng tini jotono hohom jono khe chwng nasing lainai, nasing laimani yagulo chwng tini khatung khajago palano chwng khlai. Bahai rok bijoy misil no tini. Mane khoroksa sagadi tongo tongo ha tini. Mane tongo tongo tang ha tini. Chwng belai tongthokjak, tamo khe chwng kaisa khe chwng chongbari kwplai wngmani, tei kaisa chwng tongthokmani hinkhe chini Tripura ni history o, Tripura ni laibuma o chwng mohai sikla CEM manmani abono twi chwng belai tongthokjak, chini takhuk Runiel chwng CEM yagulo chwng belai tongthokjak. Tamni hinkhe bono chwng nukha je yaphangni simino bo chini bubagra bai samung khlai phaio, se dophani bagwi samung khlai phaio. Tei chini bwkhao kaisa khakaman tongo, chini mane asa tongo je chini takhuk Runiel chini CEM, borok CEM bo chini dophani bagwi tei chini Tiprasani bagwi bo samung khlainai chwng khakamung tongo. Acha sir, ta kisa kok ma singchini kadu. Chini oroni je MDC, borom gwnang Suraj. Bo to o Bharat Takarjala ni joto VC ward number o thangwi tai bijoy misil khaimanani kunu sombhabona bo kwrwi. Wngwi bo maliya abo hai. Hingkha hai phano tabuk kwbangma VC no bijoy misil khaiyago. Hingkha aborokno khe tamni kok kwcharnai? Ang naidi, khoroksa lukusong raida o kwplai wngjak MDC hai khe MLA. Bono joto kami o, joto VC thangnani abo sombhob bo ya. Tini chini oro phainani tongmani no bo, kaka bini personal kaisa bini nukhung kaisa pana tongmani bagwi bo phaimaliya. Bo bai kok dungwi bising kwrwng laikha, bo phaina muchungmani, bo phaimaliya, chini MLA phaina muchungmani, tai chini block president, chini borom gwnang Arjun Debbarma bo phaina muchungmani phaimaliya. Bo saka norok je tongthoklaimani tongthoklai sidi, chwng phaina muchung phaimaliya, tamkhe norok logi chwng tongo, ang sak bang phaimaya phano ani bwkha norok bai logi tongo, ani phola norok bai logi tongo bo sa. Hingkhe lukurok se tam kok sanai sir? Lukurokno obo kok sana muchungo chwng tongthoknani to chwng MLA tongna nangnai, hai khe MDC tongna nangnai, amo ya chwng kwplai wngmani khe chwng tini tongthoklaimani khe chini takhuk Suraj kwplai wngkha abo ya, chini Tipra Motha kwplai wngkha abo ya, tamkhe chini Tiprasa kwplai wngkha abo se chwng. Ang bwskangni samungo, chwng bwskangni o chini VC election bo tongo, chwng aboni bagwi chwng ma uansuk laithai, aboni bagwi chwng ma uansuk lainai, aboni bagwi chwng tini ni o kwplai, suru tini o chwng ADC chongbari kwplai wngkha, abo ya chwng taklaini VC election ni santa tini chwng advance aboni chwng bijoy misil hai khe ba chwng kwplai wngmani rally. Tini o bo VC o khlai tong. Chwng tini bo West Takarjala VC ni 1 nong ward, Balukmoni Thakur kami bai Amtuli kami o chwng kwthalai o panda khai tongo. VC khai khe na? Norok biyang biyang twi guri nai? Chwng tabuk yang Kasipur twi khe thangwi nai, chwng yang kami twi bising twi thangwi nai, chwng yang 2 number, 3 number twi chwng guri phainai. Acha, belai hambai, sir. Omo Amtolini Bijay Misil, omono paithak wngkha na. Tini Apon ni twiphang bai Amtoli kami o tini Bijay Misil khaijak. Tini 9 tarik, tini oro chini Apon no twiphang.